Local médubona namílo ye. Sé ngolukké kaiké okkoi sémgom dukan attar sémgom kabito sé bojar moko okkoi sé gari rugi sob ajjoko bojar o mura apo sapo bunmang oko sé kai buna. Oi, idé ngo gar kamang, tani ké endé gate kang. Odokké ngo dagga bil dagnor supak. Oh. Okokom soko dang mula. Sé lako lako gubuni padak, portang ko padak, mane tínam donam dém padak bona bihekké ngolu idé apong, butma teneke bim. Apo sapong ko, Bimolo ko. Apun ji kai dhore, padak bona. Tani ré mula supak ajjoko okolai apin sapin dokka khub gíkapé. Sé mane ngoluk gaso na bihekké Dambukial, Uttor Dambukial aru Laliti Moran logote Khabuli ngolukké garden ase. Ngolukké tinikuniya garden. Odo nolu ira bulu porisalona modak. Édémpila apun porisalona modak bulu si sabak lakolok padak gon. Sok gígom aku short cutting rasta hoi. Sok pula na apunar Lakhimpur pula dak, Naoboicha pula dak, Bihpuria pula dak, Arunachal prai doge dak. Sogai gira gi. Sok praibhag ami giya dagi. Ngolukké kotha hol ide mane besi kosin taniyém dumoma hoi ejon ko sekai ké, tora tora torom na agom kamang. Sol ngolu ejon daggom kapé mili kongkolik do. Mane kisuman emergency kridem tu potapot pé kongkolik do i. Kongkolik do. Odokké sé Payeng ko ké, okoi channel sém. Subscribe bilang, share bilang, appíngé. Comment mo bilang. Comment mo bilang. Like bilang. Like bilang. Sa sa mala.